Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, anak-anak, hari ini kita berjumpa lagi di pelajaran BTQ Baca Tulis Al-Quran. Dalam pelajaran hari ini, kita akan membahas atau mengetahui tentang surat Al-Alaq. Nah, untuk itu sebelum kita memulai pelajaran untuk hari ini, ada baiknya kita bacakan doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Nah, anak-anak sekalian, di sini kita akan sama-sama mengetahui tentang surat Al-Alaq. Apa arti Al-Alaq? Nah, arti Al-Alaq adalah segumpal darah. Arti Al-Alaq adalah segumpal darah. Berapa ayatkah surat Al-Alaq? Surat Al-Alaq terdiri atas 19 ayat. Surat Al-Alaq terdiri dari 19 ayat. Surat Al-Alaq ini diturunkan di kota Mekah, maka dari itu surat Al-Alaq termasuk golongan surat-surat Makkiyah. Surat Al-Alaq tergolong surat Makkiyah. Perlu diketahui bahwasanya ayat 1 sampai dengan ayat yang kelima dalam surat Al-Alaq adalah ayat-ayat Al-Quran yang pertama kali diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu di waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertafakur di Gua Hira. Surah ini dinamai Al-Alaq atau segumpal darah, diambil dari perkataan Al-Alaq atau alaq yang terdapat pada ayat yang kedua dalam surat Al-Alaq. Selain dari Al-Alaq, surat ini juga dinamai dengan Iqra atau Al-Qalam. Surat ini dinamai juga dengan Iqra atau Al-Qalam. Anak-anakku sekalian, perlu kita ketahui bersama bahwasanya surat Al-Alaq ayat 1 sampai ayat yang kelima adalah wahyu yang pertama kali diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata bahwa permulaan wahyu yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mimpi yang baik pada waktu tidur. Biasanya mimpi yang dilihat itu jelas sebagaimana cuaca di pagi hari. Kemudian timbullah pada diri beliau atau Rasulullah SAW keinginan untuk meninggalkan keramaian. Untuk itu, beliau pergi ke Gua Hira untuk berkhalwat. Rasulullah melakukannya beberapa hari. Khadijah sang istri beliau menyediakan beberapa perbekalan untuk beliau selama di Gua Hira. Pada suatu ketika, datanglah malaikat Jibril kepada Rasulullah. Malaikat itu berkata, "Iqra, bacalah." Kemudian beliau menjawab, "Aku tidak pandai membaca." Malaikat itu mendekap Rasulullah sehingga Rasulullah merasa kepayahan. Kemudian malaikat itu kembali berkata, "Bacalah." Beliau menjawab lagi, "Aku tidak bisa membaca." Setelah 3 kali Rasulullah menjawab seperti itu, lalu kemudian malaikat pun membacakan surat Al-Alaq ayat 1 hingga ayat yang kelima.
Setelah selesai membacakan kelima ayat tersebut, malaikat Jibril pun menghilang. Tinggallah beliau seorang diri dengan perasaan takut. Kemudian beliau langsung segera pulang menemui istrinya, yakni Khadijah. Nah, itulah cerita singkat pertama kali wahyu diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Selanjutnya, di sini kita akan sama-sama membaca surat Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha. Ar-ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit-taqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin-nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah. Sanad'u az-zabaniyah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Nah, sampai di sinilah pelajaran kita untuk hari ini tentang surat Al-Alaq. Apabila ada yang kurang paham dan kurang mengerti, bisa ditanyakan langsung kepada guru BTQ-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.